Díogait agus fáilte go dtí má áit Chónaithe. An seo, ba gá riamhphost, ba tú ag léamh an riamhphoist sin, agus ag fhreagairt ceisteanna sin. Okay? So, task a hain, lay an riamhphost seo, agus scríobh an folklór nua isteach sa chópléir. So, an folklór nua sin tá sé gurm. So, mar hampla I mór na sláinte in the best of health. So, scríobh an Gaeilge agus an Béarla isteach sa chópléir. Féach an riamhphost seo, féach an ábhar an seo, the subject, post nua ag ma grifúr. So, an cholín seo, maidir aine, tá post nua ag a drifúr. A new job. Okay? Task a dó, ceisteanna, cábhúr córa an post. Cad a dhéanann si gach lá leis na páistí. Cá déanann si ag siúl. Where does she go ag siúl? Walking. Okay, so hangad í a hocht. Agus dúshlán breise, extra challenge, léir hiiscint. An maira áine ábalta cuairte thuirt chóra meastú. Okay, so sin just extra challenge and sin. Agus task a 3, riamhphost eile. Lay an riamhphost. Cad é an tábhar an seo? Tommy booked sa rank. Tommy booked sa rank. Poor Tommy sa rank in France. So, lay an riamhphost, scríobh an Gaeilge agus an Béarla isteach sa chópléir. Task a 4, ceisteanna. Ceist fhreagairt. Cén fá a bhfuil sé anna ciúin I Jack Ivan. Cén sort thaile go bhfuil Tommy ag fánach leis. So, cad is brí leis an gceist agus scríobh an fhreagairt. Task a 5. Tá tú ag scríobh riamhphoist an seo. Scríobh riamhphost, an email, scríobh riamhphost chuig cara nua sa Spáin. Sa riamhphost luig. Cá bhfuil tú I do cónaí. So, anam the counter. Mar hampla, tá mé I mo cónaí I glúndalcán nó I laucán. Cén cundé in bhfuil sé sitse. Cén sort counter atá ann. Na háisina atá ann. Duchheach. Cén sort teach. Cén sort tí. Listig na seomraí. An seomra is fear leat. Cuairimí tí. Cad é na cuairimí tí a dhéanamh tú sa bhaile agus airgid póca. Just extra challenge. Dúshlán breise an sin. Okay, on a what? Can I read that?